بسم الله الرحمن الرحيم. Бисмиллах. Дуьнен тӀехь лелаш долу хӀуманаш, дегош долу латтий, болуш болу мохий, тӀаккха тӀедолуш долу хий, уьш ша сийлахь волчу АллахӀ Дала шен эскар ду, адаман доуьйтуш. И адам а Ӏеламнаха хьахдинарг хӀун ду, иза сенна хуьлуш ду иза? Бусалбачу нахана хуьлу иза, керстанна хуьлу иза. Сенна хуьлуш ду аьлла, Ӏеламнаха хьахдина иза АллахӀ Дала уггар хьалха шен ницкъ гучубоккхуш. Адамийн гӀийлалла гучуйоккхуш. ТӀаккха бусалбан хьехам хилийта а, керстан Ӏазап хилийта а доссош ду олу иза. Диъ бахьана ду Ӏеламнаха хьахош, и хӀума дожар, кху дуьнен тӀехь и хӀуманаш легар дуй. ТӀаккха и вайн ма-хаъара, Ӏайшата дийцира-кх, радияллаху Ӏанха, дуьнен тӀехь зина даьржича, боьхалла яьржича, зина даьржича, къаьркъа даьржича, эшарш яьржича, АллахӀ Дала оьгӀаз гуди шен лайшанна тӀедоссадо и Ӏазап латта дегадар хьахдина-кх цо, латта дегадар. ТӀаккха цо олу, АллахӀ Дала олу шен латтане: «Дегаделахь и нах меттабаллалц, метта ца богӀахь, хӀаллакбелахь уьш», олий. ТӀаккха цунаха, тӀаккха шен цу шега хеттинчу хенахь иза, цо аьлла-кх, бусалбачарна Дала къинхетам беш доссош даийтуш ду иза, царна хьехам хилийта. Керста нахана царна Ӏазап хилийша доссош ду иза аьлла. ТӀаккха и вайна хаа дезаш дерг хӀун ду тахана, масалан, хьан, и хӀума вайна Ӏоттаделча, вай хьехаме хила дезаш ду вай. Вай ойла ян езаш ду. И хӀун ду техьа, сен ду техьа иза, мичара даьлла техьа, хӀунда хилла техьа аьлла, адам юхадерза дезаш ду. ТӀаккха Ӏумар ибн ал-Хаттабу, радияллаху Ӏанху, шен заманехьа латта дегадинчу хенахь, аьлла-кх: «Ма сихбели шу», аьлла, Делан элча дӀаваьлла дуккха а ма яцара, «Ма сихбели шу къа латта», аьлла. Аш лелош балха хилла ду шуна яра, валлахӀи, ша кхин цхьа Ӏуза латта дегадахь, ша шуьца Ӏийр ма вац шуна, аьлла Ӏумар ибн ал-Хаттабу, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха КаӀбу дуьйцу-кх, и латта АллахӀа эхь хеташ дегадан долало, шена тӀехьа дукха къинош летош нах ма хиллехь, аьлла КаӀб ибн Малико. Цунах Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазизо шен заманехь латта дегинчу хенахь, массо а меттиг кехаташ дахьийтинера боху, доӀа делаш, сагӀа а лолаш, хьайнех дийнахь ара а бовлий, къахьегалаш Делан некъа тӀехьа, сагӀа луша, тӀаккха доӀа деша аьлла, иза цо церан бехк лерина дина хилла-кх иза. ТӀаккха вайн ма-хаъара, АллахӀ Дала цхьа Ӏазап тӀедоссийча, я цхьа бала тӀебоссийча, цу юкъе дика верг воьду, вон верг воьду, Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, дика нах хӀаллакьхила буьйлалур бу, вочаьрца нахана юкъахь боьхалла яьржинчул тӀаьхьа аьлла. Ткъа цундела иза кхин цхьа бахьана хӀун ду цунна, дика дерг де олуш ца хилча, вон дерг ма де олуш ца хилча, нахана юкъахь и хӀума даьржича, боьхалла яьржича, дика дерг де олуш саг воцуш. Эцу меттехь а АллахӀ Дала шен эскар вахьдорсош ду. Ткъа цунаха иза цхьа бахьана ду аьлла, Абу Бакр Сиддикъо, радияллаху Ӏанху, олу-кх, адам юкъахьа боьхалла яржа а яьржина, цара инкарло еш ца хилахьа, АллахӀ Дала шен доккха Ӏазап тӀедоссадо царна массарна аьлла. Массо а дӀа а оьшуш долу Ӏазап тӀедоссадо царна аьлла. Цунах вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? И АллахӀ Дала дайташ долу и эскар шен сийлалла гойтуш, тӀаккха вайна хьехам хилийта, вай къинах юхадовлийта, тӀаккха вайна юкъахь цхьа доза хедош волу саг хилча, иза юхатоха, иза дӀаэца АллахӀ Дала дайташ эскар ду иза, цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала лардойла вайна. ТӀаккха вайна ма-хаъара, оцу хӀуманна кӀелахь дӀакхелхина волу саг, цхьаверг декъала хила йиш ю, цхьаверг дакъаза вала йиш ю. Вайна ма-хаъара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина, иштта меттехьа, масалан, хи буха вахана, цӀера юкъахь ваьгга, я тӀе хӀума йоьжна, масалан, цӀенош кӀелахь велла волу сага, иза Делан некъа тӀехь велла волу шахӀид санна ву аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза Дала царна боуьйтуш къинхетам бу иза. Масалан, цара оцу хӀуманах бахьана а хилла, дика саг, бусулба саг велла дӀавалахьа, цунах, иншааллахӀ, цунна пайда а хир бу, цунах ялсамани а хир ю цунна. Амма вай тӀехь дуьсуш долчара ойла е еза, хӀунда хилла техьа аьлла. ХӀунда хилла техьа, вайна хаа дезаш дерг уггар хьалха, вай бахьана долуш бен хуьлуш доций. «وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم», боху сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь. Шуна хоийла, шуна тӀеӀотталуш болу мел болу бала шу бахьана, шу куьйга дина долу хӀуманца бен хуьлуш дац шуна. Шу куьйгаца де хуьлуш ду шуна, шуна тӀеӀотталуш болу бала, ويعفو عن كثير. Амма АллахӀ Дала дуккха а хӀуманна гечдеш а, дуккха а хӀума Ӏаддуьтуш а ву шуна, боху Дала. Цунаха и вайна тӀеӀотталуш долу мел долу хӀума вай бахьана долуша, вай куьйга царний хуьлуш ду иза. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.